Good evening, my people. I want to explain wetin happen to me on my way from work to my house. I take tinted keke mini bus that is going to St. John's, Iwofe Road. As I enter, I'm not the only one there. No be me be the only person. As we gather enter the bus, gba, na pen knife with gun na we see. They say everybody silent, if not they will kill you. The next thing, they open one cooler. Human being pass, breast, everything dey inside with ice block. Dem say if we talk, dem go kill us. We reach police checking point. Police people no dey even dey check motor, wetin dey happen. Their own na to take ransom, dey go 100 naira. We no fit shout, we no fit do anything because we dey for death point. We endure till before we find ourselves na inside Etche local government, inside forest, where dey sell human parts. People dey come there, dey drive motor, dey come buy human parts, put for full flask cooler, carry go their house. Dem say 2023 election dey come, na wetin dem talk when I hear. Things dey happen, people dey die every day. People dey die every day for Nigeria. People dey miss every day for Nigeria. See wetin dem do to me. See wetin dem do to me. Dem carry me on Sunday, which is on the 23 of May. Dem released me around 8. After they said my people should pay some ransom. They touched my breast. They say you don born, go this side. Say you no dey of no use. Say dem dey find people wey never born. Dem dey slaughter them. People wey never, they kill like seven people for my present with my korokoro eye. Na so I dey cry. I say, God, my pikin, God, wetin I wan tell people? My people no know where I dey. The next thing, dem take my naked photo. Dem send am to my people. Dem say my people should pay ransom of 3 million naira. We no get the money. Na so we beg, beg, beg. Na so friends from different different angle come dey help, dey provide. Na so dem take gather the little one wey dem gather, beg dem with God. I beg dem, cry. People dey die. Even one lady wey dey sick asthma, she die on top of my leg. Dem throway her inside the pit gba. Dem dey put people, cut people. People dey select how much be this part, dem dey buy, dey go. Make una do something. Nigerians, abeg, we dey die for Rivers State. Dem dey kill people for Rivers State. Mini bus, tinted bus wey dey go, those keke tinted bus wey dey go, all of them, they are risky. Please, Facebook friends. I saw somebody wey come meet me for there. She say she find person from Lagos come that place. I say, wetin you come do for that place? You no see man for Lagos, you find man o come here. Yeah. Yesterday dem kill the lady, slaughter her, sell her parts. She never born one pikin. Things dey happen for Rivers State. Young young girls, young boys, small small children dem dey carry. People dey miss for inside the country wey we dey, but we no know. You go see your fellow neighbor, you never see am 1 week, you no know where him dey. You no know whether dem don kidnap am. Kidnappers, dem dey sell human being parts. People dey come there come buy. My people, make una fight against this thing. Human slaughter. Abeg. The place wey dem carry me go, the only thing I remember, dem blindfold me. After my people don cooperate with them finish, dem blindfold me, carry me come out. The only thing I can remember when I raise my eye na Catholic Church of Nigeria. Na I see for Etche local government. Na so I dey there. I dey there. Police call say people come to pay ransom. Dem carry police people from Rivers State dey come. Say make dem shift us go inside another camp inside the forest. Say dem dey come. Na wetin police people dey bargain with those people. The chief, everybody of that local government, they know what is going on there. Please, you people should help. People are dying. There are more people there. Victims are there. They are selling human parts. They keep iron table wey dem dey take dey slaughter people. Almost seven people die for my. Please, you people should help. People are dying. There are more people there. Victims are there. They are selling human parts. They keep iron table wey dem dey take dey slaughter people. Almost seven people die for my present. Look at my body. Make una see my body. See wetin human being dey do. See all my body. I no fit naked. Make una see my body. Dem post my naked picture. Snap me with a lady. Even that lady sef now, she don die. She dey sick asthma. 6,000 naira now I beg dem say make dem go buy this thing for her. Dem say no, make her brother send money. Even her brother dey blind. She get five children. The brother say him wife don leave am. Say na only that him sister dey take care of am. Make dem leave am for am. Him dey blind. Abeg, dem no fit buy inhaler for her, 6,000. The lady dey there die on top of my lap. Give up, stretch for there. I no know wetin I for do. Make una help. Nigeria, we dey die. Dem dey kill people every day, human slaughter. Inside Rivers State, things dey happen. Children dey disappear. See, I take drip to help myself. I wan go dey, I say I dey hospital since. I just say ma take drip finish, make I go house. So I just wan make this video viral, make people see am, make dem work towards it. Etche local government, make dem go there, make dem go see wetin dey happen inside their forest. If na jet dem go carry go there, make dem carry go. People dey die every day. Na only wetin I wan tell una, my people. Una thank you.